Croeso Rhys Madan, a tro hyn ni'n mynd i fod yn gwneud chydig mwy o anifeiliaid yr ardd. Mae un fideo mas yn barod gyda 4 anifail arno fe. Tro hyn mae gyda ni 5 bach arall. So ni'n mynd i wneud pilipala, neu arfach yr haf, yslym, coren, llygoden a gwahadden. Felly, y pilipala gyntaf, ni'n mynd i fod yn gwneud pen a wedyn yn creu corff. Ni'n mynd i drial wneud mor gymesur a phosib, ond mae'n gallu bod yn job. Felly, os nad yw'n berffaith ych chi, peidiwch poeni o gwbl. Ni'n mynd yn weddol gyda fi. Nesa, ni'n mynd i edrych ar y geiriau. Felly mae pili yn mynd i fod o'r ochr yma, a wedyn mae pala yr ochr hyn. Felly, gyntaf, ni'n mynd i fynd lan o'r linell na fyna. A wedyn gallwn ni wneud yn py i dot ni yn y rhan yna wedyn. So, sgwar bach i wneud y py. A wedyn bydd ni llinell yn mynd o draws fyna i wneud yr i dot, p. Ol nesaf, so ni'n mynd i fynd lan a cael draws. Ni'n cael yr ol, a wedyn i dot bach arall fyna. Felly mae dyn ni'n pili. Yn amlwg, os ych chi'n galw pilipala yn lwyn byw neu yn ei arfach yr haf, mae croeso chi roi eich llythrennau chi mewn fel byddech chi'n dymuno. Nesa, ni'n mynd i gael y py ar gyfer y pala yn dod lan trwy'r canol fan hyn. Ni ddim eisiau mynd yn rhy agos i'r cornel fan hyn. Felly, coes yma lan, draw digon wedyn a lan yn bocs ni ar gyfer y py. A wedyn mae'r a yn gallu mynd mewn fanna. Mae eisiau bod yn ofalus, peidiwch wneud rhywbeth yn dylawr fan hyn a mynd i'r chwil r. Ni eisiau cadw fe ar y top. Felly, pili, pa, a wedyn mae la gyda ni ar ôl, lan ac ar draws. A dyna'n a ni. A fel pob un all ni'n lle mynd rownd a tacluso pethau ar y diwedd. Yn weddol hapus dy hwnna. Mae eisiau ni roi rhain i mewn fanna. Fe allwn ni liwio hwn gyda pen D neu gallwn ni aros yn ysdefnyddio ein penni a ffelt ni'n nes mlaen. Felly pilipala wedi creu. Nesa, ni'n mynd i drio wneud yr yslym. Ni'n mynd i drio gael y lle yn y canol trwy'n ei gorin. Tro diwethodd 4 dydyn ni, so ni'n gallu defnyddio 4 cornel. Ond trwy'n ni'n mynd i ddefnyddio 4 cornel a lle yn y canol i'r corin. Felly, yslym trwy'n, ni'n mynd i fod to'n trial wneud yn weddol o gymesur. So dyna topiau denydd e. Dyma'i ben yn dod. A'i glistio fe. Ni moyn pigyn fyna, ble mae gorffe, ond wedyn, beth sy'n mynd i ddigwydd yw ni'n mynd i fynd o fan hyn, a ni'n mynd i fynd 1, 2, a cysylltu. Yr un peth o'r chen, 1, 2, a wedyn cysylltu. Unwaith os nad yw'n berffaith ych chi, peidiwch poeni o gwbl, mi fyddwch chi dal yn gallu wneud yn siŵr bod y llythrennau yn ffitio mewn yn iawn. Reit, so ar gyfer yr yslym, gallwn ni ddod lawr fan hyn gyntaf, a gallwn ni ddod lawr fan hyn. Mae'n gwneud pethau bach yn haws. Mae eisiau torri'r rhan yma, yr adeg yma mewn i 3. Felly 1, 2 linell, 1, 2, 3 bocs. Y gyntaf. Y. Ys. Fyna. A wedyn ty. Mewn ychydig bach y ddau ochr fel i dot, ond wedyn nôl lawr am y corneli. Gwaelod na. Lliwio'r triongl yna mewn. Yst. Ol. Dod lawr o'r glist chwyth na. A draw.
Wedyn I gwpan. Lawr yn ôl lan. A wedyn, mae hwn yn gadael yr ochr yma ar gyfer ein ymni. A triongl ar y top. Drwy linellau o gwylod, triongl ar y top. Felly, yslem. Nesa. Nawn ni'r coryn yn y canol fan hyn, felly. Y cylch pwysig yw y pen. Wedyn mae cylch arall yn mynd tu ole, sef y corff. Mae y geiriau, gallwch chi ddewis, rili, os chi eisiau rhoi fyna neu fan hyn. Os chi eisiau rhoi llyged iddo fe, gallwch chi gadael y blaen yn wag a rhoi llyged fyna. A wedyn lliwio'r corff mewn. A gyda'r geiriau, sori, neu gallwch chi wneud y ffordd arall o'r geiriau yn y blaen a wedyn lliwio'r cefn mewn. Mae lan i chi. Dwi'n mynd i roi coryn yn y blaen. Os chi'n galw coryn yn pri copyn, sy'n byd y stopio chi roi pri ar y top a copyn yn y blaen fel bod chi'n defnyddio'r ddau ran mewn. Mae lan i chi. Felly dwi'n mynd i fynd coryn, so fi'n mynd i fynd C, O, torri beth sydd ar ôl mewn i ddau yn coryn, digon roedd fel la, a wedyn byddai'n gallu lliwio y cefn na mewn yn ddi wedyn. Ar gyfer coesau, 1, 2, paso fe, 1, 2, nesa, 1, 2, a wedyn yn ola, 1, 2. A dyna'r coryn. Mae'r coryn digon rhwydd i wneud. Yr un nesaf ni'n mynd i wneud yw'r lygoden. Felly cefn y lygoden. Glistio'r lygoden. A wedyn blaen a trwy'n y lygoden. Wedyn ni'n mynd i orffod yn ôl lawr i'r blaen eto. Mae'n nhw siapach fel la. Bydd cynffon y lygoden yn mynd rownd fan hyn. A wedyn gewn ni trad bach yma yn sticio mas fyna wedyn. OK. Reit, nesa, ni'n mynd i roi'r geiriau mewn. So ni'n mynd i dorri hwn gyntaf mewn i un gweddol fawr ar y cefn, so bydd hwn. Gewn ni wedyn G, O, a wedyn D i gyrraedd y clistiau. So G, O, D. A wedyn yn y pen, mae eisiau torri fe'n hanner, so newn ni gael y ddwy glist na ar y top, ar gyfer yr E wedyn mewn fyna. Neu roi'r E mewn fyna, bod ni'n cofio mewn fyna sy'n mynd mewn fyna nes mlaen. OK, so llygoden. So, so bocs cynta, ni'n mynd lawr. Y bocs ni newydd greu, ni'n neud un arall. Wedyn y bocs arall dyn ni sy'n mynd i roi'r i ni. So da, G, draw, lawr, nôl i wneud bocs, lliwio'r bocs mewn. Llyg, gylch i wneud yr O, a wedyn mewn yn ôl i'r top a bocs bach ar gyfer y D. Mae'r E'n yn barod, wedyn ni orffen off ni'n neud yr N, yr yn llygoden. A wedyn yr un ola, hwn yw'r un anodda byddwn ni'n dweud i roi y geiriau mewn. Okay. O ran y llun i hunan, fe mae pelipalen mwy o caled, os mae rhaid iddo fod yn weddol o gymesur i chi ffitio pethau mewn, a mae eisiau bod yn falus o'r P yma. Felly, o ran y wahadden, unwaith chi wedi cael y pen yn iawn, mae'n haws. So, newch pen digon hir. Yna drwy'n ar y top. Ni'n mynd i roi i ddwylo fe, neu bawena fe, fan hyn.
A wedyn mae fe yn sticio ben mas o twmpath o bridd mae newydd dwrio. Right then. So ni'n barod nawr ar gyfer creu y llythrennau. Felly ni'n mynd i fynd am y lot fach o lythrennau yn hwn sy'n gorfod mewn llinell syth. So G, W, A, a sylwch maen nhw'n denau iawn i fi. G, W, A, H, A, Ydd, dwi'n mynd i dorri'n hanner, E, N. Okay, so mae sawl llinell yna. Mae 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mae 8 streipen gyda chi. Okay, 8 streipen. So mae hwnna'n golygu bod eisiau chi roi 7 llinell yn mynd lawr. Yr un cyntaf. G. Fel yna. W. A triongl gwylod. A. Lan y bwlch. A wedyn un arall. H. Lan bwlch. Cario ymlaen. Gwaha. Right. A eto. Mae ydd dyn ni. So dylech chi fod cyrraedd y ddoi focs ar gyfer yr ydd. Os chi wedi colli'n mas neu rhywbeth, cerwch yn ôl i wirio fe. Gwahadd. A wedyn E. 2 ddarn i ffwrdd o'r dde, a wedyn yn i orffen. Fel yna, gwahadden. Okay, so mae beth sydd gyda ni nawr, unwaith bydd hwnna wedi cael ei liwio, bydd e'n edrych yn fwy tebyg o ran beth dylai'r gwahadden edrych fel. Pilipala, yslim, corin, llygoden, gwahadden, mwy o anifeiliaid yr ardd ar eich cyfer chi. Gobeithio newch chi fwynhau neu nhw. Na i liwio rhain nawr gen i weld sut nhw'n edrych. A na ni, y 5 wedi lliwio, nes i ddim sylweddoli bod ddim gymaint o liw yn yr un yma, so diolch beth bod y pilipala yna. Croeso i chi ddanfod eich lluniau chi draw, rhannu fel chi arfer wneud, disgwyl mlaen i weld beth chi'n creu, a pob lwc i chi. Mwynhewch.